sur un parking abandonné, des sneakers sales balayés d'air en nuées filantes, étoiles dressant leurs bannières élimées, trois bandes colorées, Puma bondissant et vagues simplistes. Elles achèvent leur course dans les côtes de X. Elles s'écrasent sur ses tibias, son cul et ses couilles déjà flétries par la peur, avant d'être irradiées par la douleur. Le garçon est recroquevillé contre un monticule de caddie rouillé. Il a ferraille, hurle dans son dos à chaque nouveau coup, comme si le fer cherchait à exprimer la souffrance de ses os. Un mélange de sang et de morve s'écoule à ses lèvres éclatées. Et lorsqu'il lève les mains sur son visage en un rempart tremblant, ce gloss visqueux s'étale sur ses doigts. C'est au contact de ce fluide tiède, dans le parfum du bitume chaud et de la sueur rance, qu'un mécanisme défensif se déclenche soudain. X dresse l'un de ses bras hérissés d'un duvet de poils roux au centre de la meute, et sa voix en mue se répand en croissant dans le no man's land. Acide, acide, acide. Au sommet de son membre tordu, couvert de taches de rousseur, pointe un majeur ensanglanté collé à un index. Face à ce signe de croix écarlate, les ados se dispersent en criant dans la zone dévastée, à travers les chariots allongés de toutes parts, sous l'enseigne à jamais éteinte d'un supermarché. X se tient dans l'entrebâillement d'un portail. Devant lui se dresse une maison austère aux crépis fendus de longues lézardes. Il fait un pas sur la terre battue, menant à l'édifice. Et son père, un peu plus loin, recule au même rythme vers le perron en béton. Un nuage de fumée s'étire entre le gamin couvert de sang séché et l'homme engoncé dans une combinaison blanche, dont leurs yeux plissés se reflètent le feu qui crépite dans le jardin. Dans leurs narines s'engouffrent les relents âcres de l'essence et du plastique brûlé. T'approche pas ! Lâche l'homme d'une voix étouffée par un masque à gaz, et il brandit un râteau noirâtre dans la direction du garçon. On nous a dit, t'as plus rien à faire ici ! X tourne en silence son visage tuméfié vers le brasier et observe ses affaires qui brûlent. Ses vêtements se consument, étendus sur un matelas comme sur un lit funéraire. De petits meubles s'embrasent sur un tapis de livres et de jeux vidéo, déjà à moitié calcinés. Derrière l'homme, une femme se montre alors par la porte d'entrée et se fige à la vue du garçon. Une main gantée, jaune vaisselle, refermée sur la gâchette d'un vaporisateur. Des lunettes de protection lui couvrent la moitié du visage. Sa bouche et son nez sont voilés par un foulard. Tu portes la maladie. Tu t'es sali. On veut plus de toi, t'es plus notre fils. Lui lance-t-elle d'une voix où la peur se dispute avec la haine. Et elle pointe son spray vers lui, comme un gun.
immobile. X regarde ces espèces de cosmonautes de l'assainissement. Ces purificateurs dans leur combinaison de peintre immaculé. Ils se demandent où sont passés ses parents. S'ils ont jamais existé. Fous le camp, on dit ! T'as plus rien à faire ici ! Et reviens pas nous contaminer, sale pédé ! Résigné. Le gamin se racle la gorge. Et un énorme molar s'envole alors de ses belles lèvres, dont les lueurs dansantes du feu. La glaire fend la fumée, empreinte éphémère d'un arc, pour s'écraser au pied de l'homme, éclaboussant ses chaussures de chantier. Le patriarche tombe en arrière sur les marches de l'escalier en béton, terrifié. Et X s'en va en boitant. La voix dit que c'est à peine audible. Le clapotis de l'eau sur les pierres noie ses mots. Entrecoupés de reniflements et de sanglots, ils arrivent par fragments mouillés à l'oreille du jeune homme qui berce tendrement son corps nu couvert d'hématomes. Entre les bleus, un petit bassin rouge s'est formé dans le nombril, abreuvé par le remous de la rivière et le sang des plaies lavées. La frange froncée de la bite du gamin trempe dedans, comme la trompe d'un étrange animal. En train de niquer. Fait croire que j'avais l'acide. Je lâche ça pour m'en sortir. Comme un truc radioactif. Crois que ça se choque comme ça. Ils sont tellement cons.